Timote kuat hnih, Timote kuat hnih 1, 7nak ka siar ta ding. Ziangahtile Pathian ih in pekmi Thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo, cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khatter sawn a si. Kan siarmi Baibal caang hi parah Bawipa in thluasuah pek sak hram seh. Tuni caan ah te thlacamnak te ka van nei ta ding. Bawipa, ka lungawi tuni caan ah in pekmi tuni caan ṭha, caan sunglawi si sin. Hi zumtu mino pawl ih thiangmi rai nunnak kan nei theinak dingah tla Thlarau Thianghlim a thar sin, nangmah in zirh in lam in hruai sin. Sakhi hram zaangfah lo ngen in Jesuh Khrih min in thla kan cam si Pathian. Amen. Tuni caan ah hmasa kan siar zo ih Daniel hinah kan zoh ih Daniel le a rualpi thuhla kha zoh tlang sehla ti kha ka duh ih, hinah hmasa kan siarmi kha cu cang 8nak te si. Cumi si a hmailam, a dunglam, a hmailam pawl kan zoh si le cu Siangpahrang Nebuchadnezzar nih Israel pawl sal ah a hruai ih, Babylon sal an tang lai kha si. Cumi ah Siangpahrang Nebuchadnezzar nih ziang ti si le, himi amai uknak hnuai ah ziang ti pei, mino ṭha ṭha kha, mino ṭha ṭha pawl kha ziang ti, an hnaṭuanpi dingin kha, hril dingin kha, ziang ti, amai kut hnuai ih bawi pawl hnenah thu a pek timi kan hmu. Cumi lakah himi Israel pawl lak ihsin an hrilmi mino ṭha ṭha timi cu mifim thiam deuh, mi pakhat a si lomi pawl kha a hrilter ti kan hmu ih, cumi lakah a telmi cu Daniel le Hananiah le Mishael le Azariah an si. Cumi kha, cumi an telmi sung ihsin hinah amah Siangpahrang Nebuchadnezzar nih hmin a pek hnaimi cu Belshazzar, Daniel kha Belteshazzar ti ih Shadrach, Meshach, Abednego ti kan thei cia bantukin ti, cumi hmin a pek timi kha kan hmu thei cu si. Cumi si tikah hinah kum 3 sung kha kan thei cia si ko nain, kum 3 sung hnuah kha himi zo si, kut hnuai hna ṭuan ding tlak timi kha hril ding a si. Cumi si tikah khinai zuamnak mi lakah an telmi pawl, mino pawl, an hrilmi pawl hmuahhmuah kha siangpahrang pa ziang tin ti sila, amai siangpahrang bawipa inn ih ei in ṭha ṭha le zu le sa thawn cawm dingin kha a fial timi kan hmu. Cumi lakah hinah Daniel le, Daniel in ziang tin sila, hinah kan ti kha, kan mi cu Daniel cun siangpahrang inn ih rawl ei tahratin, rawl ei tahratin le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingin a thinlung a ṭhen cat aw a ti. Curuangah hinah kha siangpahrang inn ih zu le sa inn ih hitin um ding kha si lonak dingin, rai thiang lo si lonak ding kha a thinlung ṭhen cat aw ti kha kan hmu. Cumi si tikah himi an hruaitu pa hnenah kha an ti men pei maw? Cumi pa hnenah kung ih a va dil tikah, kei kannih pawl zum, kan si, hi zumtu si tikah, himi siangpahrang inn ih zu le sa thawn ei ding hi kannih hrangah a ngah lo ti kha a sim tikah, khimi a rak hotu pa in cu a rak duh lo timi kha kan hmu. Cang thei lo. Himi ah nan ei lo ruangah nan cat lo ih pakhat khat nan ti thei lo pang si le, keimah rian kha in that ding a si ti kha kan hmu. Sinain Daniel nih ziang tin a sim khawh sal ti si le, ni 10 te caan in pek aw. Cumi ni 10 sungah hangnak hangnak lo kha in rak pek aw. Cumi sin ziang si kan si ding ti in zoh to, cumi hnu kan sut ding ti si tikah ni 10 sung caan an pek ih, cui ni 10 sungah hangnak hangnak te kha ei tahratin ti a thiangmi na ti na pek sut. Cumi si tikah ni 10 sung kha ei hnuah, ni 10 hnuah an zoh sal tikah midang pawl hnakin kha an taksa khal siseh, an minung khal siseh ti an cungcuang hleice in a hmu. Cumi si tikah, aw, hi pawl hi an thil tuahmi thil ṭha si ding ti kha lungkimpi sal ih siangpahrang theinak tel lo in kha, khatin kha kum 3 sung kan kha nung timi kan hmu. Cumi si tikah cumi kum 3 hnuah kha hrilnak an tuah tikah siangpahrang pathum kha, an pali kha siangpahrang bawipa nih hril lai timi kan hmu. Cumi a hril tikah ziangmi si an sungah Pathian in hna a ṭuan ti si le, fimnak a pek. Fimnak a pek a, curuang si lo, calai thiamnak a pek ve. Cumi si Daniel tla cu manglet thiamnak tiang kha a pek timi kan hmu. Cumi ti ziang ruangah ti si le, cu hinah kan hmu theinak cu 10 year ih a sungphiatmi, a thuṭhen cenmi cu a thiang lomi rai si lonak dingah timi kha a ti awmi kha si. Cun nun thianghlim timi kha Pathian hnenah rinsannak kha langtermi kan hmu. Cumi si tikah cu lawng si loin Daniel bung 3 cang 25nak te malte a tla kan va siar thei lo hmanh kan thei cia lawng si ko ih. Aw, hinah, himi hlan kan rak thei zo bantukin siangpahrang Nebuchadnezzar nih kei ang ti si le, sui milem tumpi kha tuah tikah, cumi pawl kha zozo khal hinah lukun thlu ding kha a rak rem timi kan hmu. Thu a suah. Cumi thu a suah tikah, cunah kha Daniel ih milai pawl pathum unau, Shadrach, Meshach, Abednego kha an rak um ve tikah, annih kha kan kun thei lo ti si. Khawi zong in maw? Kan kun thei lo ti si tikah, mi a kun lo hmuahhmuah pawl cu meisa hlio sung ih thlak ding a si timi kha thu remcat um tikah, an lemsal nain an in sut a, himi nanmai, himi sui milem hmai cu kan kun thei lo. Kan Pathian nih tla, ngaingai cu Pathian nih tla in run lo a si hmanah, himi nannih sui milem hmai cu kan kun thei lo ding timi tiang kha singkhawn ah an pek tikah, ti ngaihnak um lo an ti cun, timi meisa hlio pi ah cun thlak timi kan hmu. Cu meisa hlio tla cu hi kan ti pei, a hlio sinsin ding hmanh in kan tuah a let ti, a let hi. A let in kan ti pei si ti, cumi si kip in kha an tuahsak tikah cu a hliomi pi kha cumi sung a thlak ding a si. Cumi si a thlaktu rengri hman kha an kang thluh timi kan hmu. Cumi tiang, cumi ah kha an va thla, cumi an thlak hlan hmanah an ṭem lai ti si. Cumi an ṭem lai tikah, cumi ah anmah le mah rinsannak an nei timi kha zumnak ziang ti pei kan hmu thei ti, ziang ti le Pathian in umpi ti kha an thei tuk. Pathian ruangah kan tuar ding timi kan tuar ngam si kha. Cumi si tikah an thlak hmanah hnangam tein va thlak ih, sinain meilip ih sungah va tlak tikah cun, minung pathum in an lang nain, cu lawng si lo, a ṭem in an um nain, khawi awk thluh ih pathum in an langmi kha pali an cang ih, cumi siangpahrang bawipa nih a va hmuhmi cu pathum si lo kan thlakmi kha ti si, pakhat kha zo si ti, khuazing bawi fa, khami kha cu dang in an feh si cu Pathian Fapa timi kha si ko ih ti. Cumi a rak hmuh tikah a mangbang ngaingai ih an suahsal, an suahsal hnuah meikhur man an um lo timi kha kan hmu si ko tio, kan thei si. Ziang ruangah dik ti si le cu, hinah cu kan hmuh dan thei si le cu, anmah le mah tla an zumhfek awknak cu thianghlim nun ihsin Pathian ah an pek awk zia an thei awknak a si. Cumi ruangah Pathian nih a umpi ngaingai, himi meisa sung hmanah Pathian umpi timi kha. Cu lawng si loin hinah Daniel bung 6 cang 16nak te tla kan zoh sal ding ih, Oh, hinah Daniel kha siangpahrang samtu vek dinhmun khop in kha bawi pawl hmuah lak ih usawngtu pakhat si ve tikah, cumi a dang pawl a ṭuanpi pawl an thik ve tikah cu a sualnak hawl dingah khan duh. Sinain a sualnak hmu thei lo. Sinain voikhat cu siangpahrang pa hnenah, ziang ti pei, dan, ziang ti pei, thu tuah suah dingin an simmi cu, himi thla khat sungah, ka hngilh pung ka hi. Cumi si, thla khat sung si ko lo maw ti maw? Solomon. Thla khat sung kha zoh ti. Thla khat sung kha si. Cumi thla khat sungah kha zohman himi mai Pathian khuazing dang ka biak lo dingin, nangmah siangpahrang bawipa nangmah lawng biak ding. A thlacamnak, khuazing dang hnen ih thlacam lonak dingin le, cu lawng si loin, thil ngen lonak dingin kha an sim. Cumi si tikah Daniel cu kan thei bantukin nikhat ah voi thum thla cam rero ti si. Prinpo ong ringring tikah Jerusalem lam hoi in thla cam ti kha an thei. Sinan lo thei lo in thla cam thotho tikah, cutin siangpahrang pa hnen an thlen tikah, siangpahrang pa in tla a siang lo cingin kha kiosa umnak khur ah kha thlak a si kha. Cumi si tikah kiosa a thlak hman a siang lo cingin a thlak cu si ko. Nain Daniel siangpahrang, Daniel siangpahrang, Nebuchadnezzar tla siangpahrang pa tla cu zan var a thei lo timi kan hmu. Cumi si zing piten a va feh i, Daniel, na biakmi Pathian a lo humhim maw ti si tikah, siangpahrang bawipa, Pathian nih, ka biakmi Pathian nih in humhim i, a vancungmi rak thlah i, hi kiosa khur a kai lo sak a si, him tein ka um a ti. Cumi hnu in an suah sal tikah, cuih siangpahrang pa ringring in Pathian a thangṭhat timi kan hmu. Cumi kan hmuhnak cu ziangtin ti sile cu in kiosa lak ihsin tla Pathian nih a humhim. Hinah kan hmu theimi cu kan nunnak ah harsatnak, meisa hliau ve bantukin thinharnak kan tong caan hmanah Pathian in umpi ding. Cu lawng si loin, a ṭihphannak kan neih hmanah Pathian in umpi ding ti kha kan thinlung ah kan hmu thei. Ziangruangah ti sile cu Pathian hnen ih nun thianghlim timi a thupi tuk. Cu lawng mino, hinah hi Daniel le mino pathum tla hi a ngai cu mino ṭha ti an si timi kan hmu. Curuangah tui caan ah nun thianghlim ti ruangah a tuan ah tla sim zo in a pastor pa nih tla maw? Coke khal seh, zu khal seh, beer khal seh, wine khal seh maw? Cu lawng si loin, kunya ti tiang, kunya tla ngai cu a leng tuk pei. Cu maw te tel thotho si. Cu lawng si loin, khaini khal siseh, tibur khal siseh, a thiangmi a si lo timi te kha, timi caan ah mino pawl kha lo sawm duh nai. Keimah tla tu hlan ah Jerusalem rak um zomi ka si. Cumi hnuah, ziang ka ti pei, Pathian nih in zaangfah sal in lam in hruai lomi ka si i, himi ah malte ka vun rel salmi cu, minung sinak lam in sile cu thinnomnak, lo le bangrehnak, thathonak ti vek ah cu, beer le zu hi a ṭhahnem zet, wine ti a ṭha maw? Ṭhahnem zet ko. Sinan cumi zum lotu hrangah ritset, zumtu hrangah cun himi hi kan hrangah a rak si lem lo. Ziangah ti sile, keimah tla kum 10 sung Pathian zaangfahnak in lam in hruai hnuah kan ram hi tlukin a buai ciamco i, a buai ciamco hnuah khan 2023, cumi April thla hrawng, sorry, March thla hrawng in kha ka thinlung, kum thar hnu in ka thla ka cam ciamco i Pathian hnenah ka thlacamnak kha kan ram le miphun hrangah thla ka cam rero nain ka thlacamnak kha phi ngah lo ding le hnangamnak nei lo in ka um rero. Sinan ziang ruangah si pei ka ti, ka thinlung a rak suak ringring mi cu Mizoram ah feh tahratin kan nau le pawl in nun an thap rero, an thi cuahco thlang. Cumi kan lak te ram i tel ṭha te kan tuah thei maw? Keimah hinah ram sungah um le hnangam te ram hi a ṭha pei maw tiin kha ka rak um i. Sinan ka van tuah sal tikah Pathian hnenah Bawipa ka va feh ding i kan nau le pawl hnenah tla ka va tlawng ding i rundamnak a co hrih lotu pawl kha rundamnak tete hnenah ka va khan pei timi thinlung in ka va suk, timi thinlung le kha Mizoram ah ka rak so. Cumi ka va so tikah, Mizoram ka thleng hnuah kha kan nau le pawl thawn kan chikset vivo, chikset vivo tikah, hiti mi thah ngaingai le raldonak ngaingai hrang i sumpai va hawl sak cu ka hrangah ka nuam lo. Asinain kan nau le pawl, keimah ka ruat salmi cu kan nau le pawl hramlak ram tawi ding an feh nana cu feh hlah, ti kham i kham feh nawn lo, an feh nana cu anmah hrang a ṭulmi tete sing cawk te kan ken lo ding maw? Te vek dinhmun in kha ka um sal tikah Pathian hnenah tla ngaihthiam ding in Bawipa, na hnen i ka rak ti zomi asinain ka hmin in si loin Solomon Men Rihei timi, Solomon Khrih Men Rihei timi hmin i lar duhnak sawm si loin Salai Tibet Chin timi te, himi kan nau le hrangah, fundraising hrangah tla ka telpi thlang ding. A laksawng te ka sak pang si le tla, thil ṭha tuahnak a si hram seh, Bawipa nih ngaihthiam aw ti kha ka feh. Cumi si tikah kei kha ka na lai ah, in hmu khawm lo ṭho a rak si ṭho tikah, sinus te kha ka nei thlang. Cule Zoom te le ka hla kan saknak ah le zing tinte sak a ṭul tikah, zingpit tho si le kha, ka hnar kha aw sawh thei lo tikah, ka nih ka buai ding lo. Cumi a iangmi te si rak sawh thlang ti si le, zan tla ke ta thei lo tikah, Bible cang hmanh ah uai uai tla kha si lo maw ti kha a suak. A rak suak i sinan Bawipa himi kei in lo ka timi cu si ka ti. Sinan laksawng te hmang ka sak ka le thil ṭha tuahnak ka hmang ko i, iang kha lo le ka ti. Sinan kha kan ram le a buai sinsin i kan ram a buaimi sung ihsin Chin ram ihsin kha hmun hnih ah buai si cu kan duh maw? Ka thleng hnu ah kha. Mah le man to a cem cawk ka thin a te buai sinsin. I ta thei lo sin ka nung a ṭung sinsin i zan ni zan thu ka cem lo i Bawipa in ngaihthiam aw. Ti zawng in kha Baibal ca tla buai um ko, bang ti ka si. Timote tla kha, ziang ka ti pei, na bumnak a si le, wine der in aw, a ti si, ti kha, thinlung ka rak lak i, wine der ka zat i ta thawng ah ka hmang phah thlang. Cule ka aw ka suak thei lo caan cule wine ka in phah thlang maw? Cumi si, cumi nu nih ziang ti a suak ti si le, concert kan tuah thlang i, concert ah cule ka tuah pu thei nawn lo. Cule ka aw pawl kha ngai cu suak thei lo ngai cu si. Cumi tete si tikah kha hmun tete, nuam tete in phah kha i phah thei. A beer le zu hmang ka tet thlang si kha. Kum khat sung zo. Pathian hnenah si ka pehtlaihnak a suak maw ti, ka pehtlaihnak hi ka phen maw ti ngah um cuang lo. Pumah mithla ka sam ko nain, phur maw sin ka um. Hinah Delhi ka rak thleng hmanah kha, ka thleng i Manipur ah hinah hi, kan Zosan President nih kha, Pa Cuang, ti, Pa Cuang nih kha, sermon ding mino khawmnak ah in ti tikah, ka phur maw zo. Bro, cumi si. Cumi si ka phur awk tikah inn ka thleng i, khu ka bil lo rih, Bawipa ka ti thei lo si, in ngaithiam maw ka ti. Ziang a ti le, cumi nih kha phur awknak i pe. Cumi nih mi sin hi, oh, Satan in hna a ṭuan ding lo thlang a si hi, ti ka theih cin in cu. A himi rianri sawn, ram hrangah ka tuah rero ka ti rianri sawn i Pathian ka thlahnak ka hmang cu ka sungnak sawn sual ka ti tikah nasa tukin Pathian hnenah sirnak tumpi thawn ti kum khat sung ning liang ka ti pei. A caan caan ah mino pawl khi lam i kan mipi ralkap pawl nen va fei zan ka zan i taktaknak man va tuahpi rin sawn sela iang tu a ṭha ding ka sisin pawl hmuah a pek mi an si. Kum khat sung ka iang in veng zan ka hmang ti sirnak ka khan. Curuangah Bawipa in ngaithiam maw tiah a hi ding ka um sal i, ka lam ah si le cu, tuzan ah ka sim duhmi sawm si lo te le, thinnuamnak ti fangfang men kan i paih insan mi kha zumtu hrang a dik lo. Hinah Thufim 31nak, 6nak te kha siar ta ding maw? Aw, zu cu mithi zik pawl le thinnuam lo beidong pawl hrangah a si, ti si. Curuangah tuni caan ah keimah rianri tla ka rak beidong ngai. Kan ram ka zoh tikah Bawipa hnenah thla ka cam le sin ka tehkuai rak ka thin a heng. Zozo par ka ti cuang lo, ka thin a heng ciamco in mah lo mah kan buai veve cu ziangtin kan ram hrangah kan ke kan kal thei ding ti lo rih si. Tu le cu kan buai sinsin si, zianghman tuah theimi kan nei lo tinak si ngai minung si ngai lo. Curuangah Pathian rinsan lo cu kan nei ziang a ti thei lo ti kha a langmi a si ruangah, hi zu in pawl hrangah cu ziang ti ruahsannak nei lo, zum lotu pawl, Pathian thei lotu pawl, a beidongtu nun cu a thih thlang dingmi pawl, mi harsa, thinlung harsa pawl hrang in dingah ti si. Curuangah zumtu mino tuni caan ah kan thinlung lah te maw lo le fala tlangval kan van si i, i biak thla lo i tuzan cu ti i kan van in ti ve. Cule ka pa hmai tu. Yo, curuangah hmasa ka tu lam kan hmu zo kha. Daniel a rual pawl anmah le mah nan thianghlim ternak Pathian nasa tuk ah pawl kan hmu. Cumi si i curuangah keimah tla ka nunnak ah kami ka hmuhsak tikah, oh, Bawipa in ngaithiam aw, hi tu khawvel mi leng ka samsal si, tin kha ka hmuhsak i, ka din kha. Curuangah tuni caan ah zumtu kan si, Khrih, Jesuh Khrih thawng Pathian fa kan si, kumkhua nunnak cotu kan si, siangpahrang kan siangpahrang fa kan si, timi te kha siangpahrang miphun kan si zo. Curuangah menmen i beidong meimei zu in le sabah men um men kan si thei lo, timi te kha ka sim duh. Cumi nen, tuni caan ah note in ka rak siar, tu lam ah ka rak siar zo bantukin, Thlarau Pathian in Thlarau in peknak thu ka rak hmu. Curuangah zu hi ka cawl thei lo timi kha kan um thei pang in, keimah ta thi cuah zo zo si hlan lai a maw? Hlan lai bia ka thi thlang ding, zu ka thi thlang ding, ti lo i thinlung sung pekmi si. Cumi si, Romi pawl nih, kan nu hi tlawng siam ah si le, kan nu hi Chuncung mi si ve tikah, Chuncung ah na va ciah ding cu na va dai thlang sinsin ding, na thi sinsin lo ding maw timi te kan rak caw lai maw? Cumi cu sinan a si ngaingai, kum tawkfang Chuncung ah ka um lai ah zu le sa in ka um. Cumi si, Solomon zu in hi na thi ngai ding zo ko ti. Ṭih na si ngan kha, ka thi ko men pei cu ka ti men. Sinan Pathian a fana ning cu i Chuncung khua ah khan a thar in sia friend mang in kha, Pathian i ṭhangphawk tum sa le thawng le thei i sin khai te kha. feh sal ding a si. Cumi si ruangah Pathian ih pekmi thlarau neimi kan si. Curuangah sum aw theinak neimi kan si. Aw thlarau ka nei si. Ziangruangah himi zu vek men kan diriam thei ding timi kha thazaang pek si. Curuangah Rom 5:5-nak te tla hmun te kan si ding ih, thlarau peknak te ti kan si ta ding. Cule hi ruahsannak in kan beidong loin in tuah, ziangahtile Thlarau Thianghlim sung ihsin Pathian in a duhdawtnak cu kan thinlung sungah a pur zo. Cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian in pekmi laksawng a si ti. Amen. Tuni caan ah Thlarau pekmi kan si. Pathian in a laksawng liauliau a si. Curuangah hin ah Daniel pawl san ah cun pa san a si lo, Pathian in umpi thotho. Ziangruangah an nun thianghlim lai an tla si. Tuni caan ah Thlarau Thianghlim pek kan si. Zumtu mino, tuni caan ah Thlarau Thianghlim pek kan si tikah Daniel pawl hman ka ti an rak nung thei si le cu kannih kha cu thianghlim sinsin ding a si. Kan sungah Thlarau Thianghlim um si kha. Hinah a Korin cakuatnak lam tampi kan hmu ti. Cumi si tikah hmasa kan siar zo tukin Thlarau pekmi kan si. Curuangah Thlarau ukmi kan si. Curuangah Thlarau ukmi pawl ih ziangmi si kan rah ṭul timi le tawk a siar sal ta ding. Galati 5:25-nak te a siar ding. Sikhalsehla Thlarau ih a rah suakmi cu duhdawtnak, lungawinak, hnangamnak, lungsaunak, mi zaangfahnak, ṭhatnak, rintlak sinak ti si. Curuangah tuni caan ah a 23-nak kan siar si le nunnem tangdornak le sum aw theinak kan si ti. Cubangtuk rah umnak ahcun daan cu a ṭul nawn lo ti. Thlarau Thianghlim neimi kan si tikah Thlarau ukmi kan si cun himi rah suak dingmi kan si. Lungawinak timi tla kan nei timi kha si. Thlarau ih in umpi ringring a si si. Khalam ah cun kan harsat caan ah a va har ve kan ti caan ah kha Pathian in umpi si ti lungawinak kha kan nei timi te kha kan sim duh a si. Curuangah tuzan ah himi cun netabiknak ah cun khawm te kan rak khawm sal ding ih zumtu mino pawl tuni caan ah Daniel le a rualpi pawl vekin ti a thiangmi rai kan si ding a thupi si. Cumi a rah suak dingmi cu ziang ti si le Pathian in fimnak in pek thei ih, culawng si loin cathiam theinak tiang in pek thei. Culawng si loin theithiamnak timi tla hi thlarau fimnak hi neitu pawl lawng kan ngah thei timi kan hmu thei. Ziang ti si ti si le, tuni caan ah theithiamnak timi a thupi cia hi a neih thei ti kha si ko ih ti. Kawl ṭong in si le cu, sena hong bu mlu bu a neih ti bu ti si. Sinain kum 10 awng fekfek a ṭul lo tinak si lo tuni caan. Kan sim duhmi cu cathiam zet, mifim pakhat te, cathiam zet ti kan rak ruatmi pawl tla. Tu New Delhi le tla cu, ziang ti pei, tu kan fehnak kan thei ko. Caw ek tir, cumi tikah, ziang ti, borhbahnak hmun a si. Cumi mi kan va leng tikah, mi nih inn an rak tlaih rero ti, an rak tlaih lo lai fang tiah, kei cathiammi ka si pah ti kha ti ti i a laih thei lo si ti kan ke ban pin kan va lun khawm si lai. Khai inn tlaihtu pa nih cu malte tu ni kha cu, mipa kan lo kha si. A thinlung kan cam tengteng ding. A va aa ve, ca thiamthiam thawn ti si men. Curuangah tuni caan ah Pathian thlarau mi pawl cu a laih theinak an nei, thlarau fimnak te kan nei ti si. Curuangah himi pawl ih an ṭul, a himi a tlaih sisi, kei ih ke ban in ka va ve dah sual lo ti, thlarau ih control ding a si kan thei ko. Curuangah nu le pa ṭihzah upatnak kan thiam sinsin ding, sayama pawl upatnak ding, mahnak ih upa, mahnak ih nau duhdawtnak, tlangleng dan tiang kha, curuangah thlarau ukmi kan si ruangah dan a ṭul lo tinak a si. Curuangah cuih thlarau umpimi kan si timi kha, cumi umpimi kan si ahcun hi vek a laih thei zat in kan um thei ding timi te kha ka van sim duh. Curuang si loin cuih thlarau thianghlim cu harsat zet caan tu vek ah dunglam ah kan kir le, kan ram ah kan kir le, ngah nawn lo, ralbuainak thlir si. Hmailam ah tu UN pawl nih le ṭha ding kan si hrih lo. A pit. Sinain kan harsat caan sinain thlarau thianghlim in umpi thotho, in tuarpi thotho timi te kha timi caan a hmu. Meisa tun lo ih meisa lakah, kiosa lakah kha a umpitu Pathian cu thlarau thotho si ruangah luatnak in pek thotho ih Daniel le a pinai pawl luatnak pek thotho tutin timi te kha tuni caan ah ka van thazaang kan lak ka duh ih, culawng si loin mino tete tuni caan ah neinung zetin Daniel kha Pathian in tuah si kha. Pathian kan ṭihzah nun thianghlimnak ruangah, neinun ti ruangah tlasam lonak ti si mai. Lian zet ti nak le kini cu tingah neinung maw? Cumi kan si thei, curuang mino ṭha ṭha tuni caan ah kan zuamnak parah hlawhtlinnak kha Pathian nih in pek thei. Cumi cu kanmah lawngah a zer ti, nun thianghlimnak kan neihnak pei timi te kha tuni caan ah a thar ihsin lo sawm ka duh si. Kan zate parah Bawipa nih a thar ihsin thluachuah pek sak hram seh. Lungawi.